Hien huet annoncéiert, datt d'nächst Woch, Mëttwoch oder Donneschdeg, de Moment de la vérité wier. An da wëll ech einfach gären och hei gäre wëssen, Wat ass dat fir ee Moment? Ech hunn do och einfach ganz kloer dräi Froen. Éischtens, Ab wéi enger Unzuel vun Infektiounen oder vu Beleeung vun de Better gëtt reagéiert? Déi zweet Fro, Wat ass vun zousätzleche Mesurë geplangt? An déi drëtt Fro, Ab wéini sollen déi zousätzlech Mesuren a Kraaft trieden? Mir bleiwen der Meenung, dass d'nächst Woch dee Moment ass, fir ze kucken, ob dat, wou mer deen Appell gemaach hunn, well mer gemierkt hunn, dass an de Kläranlagen awer en Dérapage wär, dee Moment vun der Véritéit, fir ze kucken, ob déi gegraff hunn oder net. Mir sollen elo net virgräifen. Mär hunn hei näischt virgegraff, mee de Premier hott dat annoncéiert. A wann e Premier eppes annoncéiert, da ginn ech dovunner aus, datt d'Regierung och schonn eppes geplangt hott. Dat do ass e bëssen e Pingpongsspill. An ech stellen der Regierung hei kloer d'Fro, Schléisst d'Regierung aus, datt se den nächste Mëttwoch e Lockdown fir déi Zäit dono decidéiert, jo oder neen? President, mir kënnen nach eng hallef Stonn Pingpong. All Kéiers wa mer äntweren, ass nees Parole après ministre. Mir soll, mir sollen d'nächst Woch, wéi gesot, Här President, mir sollen a Rou, hei gëtt direkt scho gesot, da sot eis, kënnt de Lockdown d'nächst Woch oder net? Ech widderhuelen dann nach eng Kéier d'Fro, Kënnt oder decidéiert den nächste Mëttwoch d'Regierung e weidere Lockdown, jo oder neen? A wa se jo seet, si géing anticipéieren, si géing sech beruffen op Waasserwäerter, mee da misste jo elo scho Waasserwäerter virleien, op deenen d'Regierung decidéiert, ob se e weidere Lockdown mécht, jo oder neen. Mir waarde bis d'nächst Woch, fir ze kucken, ob d'Zuele weider steigen oder net. An da musse mer och de Spigel virun d'Aen huelen.